Ntuku ya naro tukiariria manjegie ndwaa cia kimumbire na Daudi Kawira. Lakini mbere ma mbitikiria mbithirwe ngikwira, tigira nukwania mutu jwa nkima jwa Nice Extra Premium. Gitumi mutu juu muthikiria kajo kuruga nkima inthongi, kajo kuruga nkima ikuya na mpwi, na bwa gitumi ni ati mutu juju ni jukwonekana ndukene na maguri ja wholesale, ni jukwonekana supermarket cionthe ndene ya Mutindwa, na nombe kwithirwa ugita ukagura mutu juu kenda inya gwe waania gakima, ukarugirwa gakima gakathongi. Aria Nice Digital ukiria gakima Nice muthikiria, kana kinya ugatonya au Nice Supermarket, ukethirwa ukigurira mutu juju. Muthikiria, mucere juju, sorry, Nice Rice Millers nibo bathiaga nkuruki ya nusu ya mucere juria jurimagwa ntere iria cia Mwea. Wakurukira aria Nice Digital City, rungama antu aria ni ga stopover kathongi kabisa, kwina accommodation, kwina fun park very modern, wenda kinya hall ya micemanio na mantu jangi kathumba, bena shell ijiri, na nkuruki kwi mikawa ni ithatu nigwo ukathura juria ukwenda. Wenda kureterwa mutu, ringa 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji Nice na Nice Extra Premium, na kila time ni nice. Ushaikunywa ka supu fulani ka Alkanize? Inakuwaga Kaboiro. Chemusha. Chemusha. My all time favorite. Hakuna kitu kingine nakulanga Alafu pale. Angawaru au ntuku ithatu. Kwa sababu ukikula yani ni soft. Niliwauliza wakaniambia irara riko. Ah, pale waliweza. Ukarumaniria na kima hapo. Ah, you're good to go. Uko job. Kabisa. Sasa fika ile mida ya lunch time hivi, Hiyo nyama ni mingi, hata umalizangi bwana. Ni mingi. Itethira. Itethira. Kwanza ina accompaniment. Exactly. Nimeona wewe ni mwenyeji. Au sio? Thaa 2 kirukite ndagika 12, karibu sana kiri mubango jwa Chanchamuka, turikire ndwaa cia kimichii na mumbire, iria ciithiritwe ikiendelea ndene nthiguru ya Kenya, na especially kaunti-ini ya Meru. Au nio rukiro rwari tukuranacia na Karemi uru ria msanii umwe wijikene ya Vini Mkali. Vini Mkali narabungirwe miaka 20. Itumi nontu bwa kwirikana ati nawatikanite na itia, kana nontu bwa kugwatikana na itia ria kwinyangia mwana umunini kiwendo. Na rwaria ruri mitandaone sana. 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 Rwaria ruri mitandaone, rumwe rwimwendera, rungi rumuthetera, bangi bokashifu mantu ya, bangi bomwira, "Wewe pambana na hali yako." We would want to understand cases iyo, ntu ichi ya atia, na mwana uyu akethirwa aitetheka atia, you know, because case ontu yeji nende is so publicized. Yeah. Iko kila mahali. Iko kila mahali. Na probably kuri antu bakumenya mwana uyu. Of course. Yeah. So mwana uyu akura atia? We would want to understand. Justice ya Vini ri, what of this other child? Na buri weji ringi, kuri case yo turari. Okay. Aya, sema ni kwetu. It's not funny. Kuri case yo turaharirie oro wa ya mwekuru auri ni ntomurume somewhere. And then ntomurume ora mwekuru ungi, so abenganiria na ana bake bari, wakapotelea huko. So, cases yontu iji, does it amount to GBV? Twenda kuelewa. Na nibo tu twina Judy Kawira rukiro rwari, nikenda ethirwa itutariririe ma mantu yana. Buria tumba kwithirwa tukiebana na mantu yana, tumba utethia ata as a community. Karibu sana Judy. Thank you nontu bwa kuona kanya Njumaine rwari kuya kwarania na batwi. Thank you, Martin. Mbitikiria njukie kanya ka kwanza gucokeria Weru TV nkatho, nontu bwa kwithirwa kinya bagitwa nafasi ya kwaria mantu ya publicly, nontu mantu ya ku affect our community. Yeah. And Weru is in Meru community. Of course. Sure. So thank you so much for this opportunity. And maybe I can go direct to gender-based violence. Yeah. In simple term, Martin, gender-based violence ni dhuluma za kijinsia. Kumaanisha, huyu mtoto mdogo anaweza akadhulumiwa. Mukuru uyu mukuru anaweza akadhulumiwa. Mwekuru mukuru anaweza akadhulumiwa. In simple term, kutina mtu wina immunity Kila mtu ya candidate. Gender-based violence. Kinya uwe Karemi, you can be a victim of gender-based violence. Yes. Martin, you can be a victim of gender-based violence. That's why God forbid. We are saying God forbid, na pia mimi singetaka ukue victim, but now we are in a reality that any one of us, even me, I can be a victim of gender-based violence. Lakini kiuria kiu tubati kwithirwa twiciuragia ya Meru, itu wita dhuluma za kijinsia icio mbi. Number one, Martin, kwina kintu kitawa sexual violence. Sexual violence, it can happen to, no ikarike ki muntu muka, ki muntu murume, ki twana, na kinya ki tuiji tununu, na kinya ki nthaka. Kwa hivyo mtu yeyote anaweza akadhulumiwa kimapenzi. Na hivyo ntu nkwenda ku make a clarity this morning that sexual violence, kwithira kwina form inya under sexual. Na maybe nkienda antu ba Meru belewa ntuku inarua. Ikwithira kwina form inya. Imwe iria tumba kwambiriria nayo, kenda antu ba Meru belewa buru, ni iria twitaa rape. Rape ya woni na Martin. Antu bara bai miaka 18 gwitia. Gwitia. Martin akeya tugacemania nu akangwata kia inya. Angira mpempene na au. Akeya nthulumu kimapenzi. Ngeta ara Meru Police Station. Askari uria nkethira ariua narambiririe mwari wa miaka 35. Uria ura complainire ya kwamba naragwatirwe kia inya into murume wa miaka 30 gwitia. Gwitia. Kwa hivyo mtu uju, askari uju akirekondi case iji, miaka is undeterminant. Miaka i gintu gietumi muno gutegera ki sexual cases. Na ibio ntu askari omba kuuria kimucetho. Akuuria Martin, we sure butetikaniritie madam uu? Ena liberty ya kuuria uu, nontu kiri antu banene, kana kiri adults, there is a discussion ya consent. Lakini Martin, kwina ingi twitaa defilement. Defilement ikwithira wina affairs cia kimapenzi na mwana utikinyitie miaka 18. Kuringana na sheria ya Kenya, muntu nto murume kana muka, Karimi ukeja kugwatikana wina kamboi ka miaka 15, uwe ukathaikwa buru. Ndukwitha. Niki? Nontu kuringana na Kenyan law, utiumba kua mwana ukairetere gwakwa. Kana getikiririe. Kana getikiririe nontu gutina consent. Utiumba kwariria mantu a witikanirie ki mwana. Na ibio ntu kiuria kiria ukuracia kia msanii. Ukethira msanii nagwatikanire ena affairs na mwana o miaka 15. That was very unfortunate. Kinya ukethira tukienda umutetera, kuringana na sheria ya Kenya, tutiumba umutetera. Ukethira evidently nionekanire ya kwamba namamite a mwana uju, na namuthulumire kimapenzi. No kakathekwa tu miaka iu 20. Does not matter kwethirwa. Itikumakania kethira i msanii, itikumakania kethira nwe uu. Ibio ntu nkwenda kuuga ntuku inarua Martin. Inkwenda kuelenka arume betu ba Meru. Ukeja utegera teenage pregnancy ya Meru. Meru County kwithira yi number 5 out of 47 counties. Nuria tumi sugarcoat, twakara twimita teenage pregnancy. Iyo ni defilement, Martin. Kabisa. Nu uyu wanenkere mwana utikinyitie miaka 18 mimba. Kumaanisha alidhulumu haki ya huyu mtoto. Kwa hivyo tukithithia discussion iji, kinya arume betu ba Meru, inkumenya, by the way, Karimi, we are raising a very serious generation. Kinya tumwari tutu tunini tuucikia kiri arume ba. Kwa hivyo Martin omwone ejete, tafadhali, matuka. Actually, Judy, that conversation, Martin, now that Judy omigweta, ugategera baria botetera, for example, Vini Mkali, ukathoma comments. Arume iba kuargue ati ana bau ibo bathuku, bau bari, ibo bathuku kiri arume bau. Because they are arguing nowadays, a 15-year-old ni mtu anajua everything. Everything. So they are arguing, sheria yongwa bari argue mwana uju wa miaka 15 i muntu umunene. You know, maybe, Judy, no tukinya antu tukenda kwariria mantu ya miaka ya consent, kana miaka ya gwitikiria, kana miaka iria muntu omba gwitikiria, you know, mantu ya utuma nduu cia kiwendo. But again, kwina issue yao ya kwongela ukia na ana batithomi nturene. Because, okay, we might want to discuss consent age, Karimi, tukauga either ni 16 kana ni 15. Okay, sawa. We might want to discuss that. But again, mwana uyu wa miaka 16, nathiritie form 4? Ari. Form 2. Mwana wa miaka 16, probably akethirwa e form 2, form 3. Kana form 1. Kana form 1. Maybe kuringana na depending na riria etire school. Yeah. So, mwana uyu riria wamuthukangiria maisha, Karimi, ekirwe u, we might want to sugarcoat this thing as much as tukwenda sugarcoat, but mwana uyu kama atithiritie cukuru. Na most probably, mwana uyu ekirwe u, either atiendelea na mathomo. Of course. Ti either, Martin atiendelea na mathomo. Number two, akawati inya eu ringi aicwira ka. Number three, kwina likelihood ya mwana uu conduct abortion. Na abortion ina risk ciayo. Mwana uyu akethira atikwenda, nukuririkana case iria ya twanikire NTV the other day, ya kaana ka miaka 8. Kekirie u, into murume wa over 35 years. 8 years? Ilikuwa I'm scared. 8 years. But unfortunately, mwana u Martin akija cibitari, ejire na incomplete abortion. This man initiated process ya abortion. Inya mwana ati kumenya imbibio. Kwa hivyo, ibio ntu nkuuga atiri, tafadhali, itwire Martin arume betu ba Meru. It is our responsibility kungainda ana betu. Utiumba umbira ai mwana ukarejire aremera kwakwa. Uti ukinya kathanju wa mwinga nako. Na i mwana. Uo ti mwana. Karimi, when it comes to 18 years and below, mwana akethira atina kibande, tafadhali. Arume baba nthikiritie rukirirwa narua. Akeja kwija waku, tafadhali. Kethira ko mutethia, mutethie kutina any attached interest. Ukethira kakwira umugurire pad, mugurire pad utina interest ya kuewa kintu kingi. Nontu ukia kulwa ukeja kumama mwana ukarimi. Oi. You are done. Ukathekwa. Whether she agreed or not. You know, Guti mantu a kwaria nteto cia agreement karimi. Na mwana. Let's talk kinya, Judy, apart from kwithirwa ati watho burio, you know, katwolele a future generation, as I was saying, Karimi, katwolele generation iria ikeja after, you know, batwi. Because mwana uyu riria umuthukangirie maisha, tuua mwana uyu aticoka cukuru, right? Kwithirwa aticoka cukuru, kwithirwa ati akendelethia ukia nturene. Kabisa, kabisa, Martin. So we will remain poor as a country, as a society. County. Yeah, as a society. In fact, ivyo nteto kuuga atiri, Martin, nukwona antu babaingi bethirite bakiuga, nukia butuma ana baa bekirwa mimba. Lakini ankuuria Karimi, ukethira mwana ejire kwaku akuromba sanitary towels, omweana, o mama no munenkera mimba. Aciara kaana ka wamwatia kurera? Uti mwatia, of course. Number two, no mwatia inya kurera, lakini already ni uthukangirie maisha ya mwana uriku. Uyu, ukeya utegera in our community, Martin, I'm happy that we have come from the same village, all of us tuciariri Meru iji. Ibukumenya, rather than a town, ukwona kwina life. Kwina very diverse areas cia Meru, where people are very poor. Wacha nikwambie ukweli, Karimi. True. Where people are very poor. But now, i responsibility yetu ya community. But unfortunately, Martin, let me surprise you. Nukumenya twina ana baciarithitue bethe. Tukuthoma ngathitine o thaa ii. Actually, yeah. Thank you. Sodomy issue. Yes. Eldoret. Not Eldoret is very far. Hata hapa Meru. 2024, we took 28 children out of their homes, Karimi. Ana bao barita nja ciao through the support of the children officer and the police. Ti nontu i community yari ya bathulumu. They were violated by very close people that are supposed to protect them, Karimi. Okay. Judy, utwira kwina rape, kwina defilement. Defilement, and then? Yeah, under sexual. Yes. Sexual harassment. Yes. Like, uwe ukera Karimi, Karimi rwari ukethira nukwenda uni na uwe twithira twi TV-ini, lazima ufanye one, two, three. This sexual harassment is very, very common to bosses, kana to people who hold the offices. Ukethira nukwenda promotion, muntu akwira ari, ukethira nukwenda promotion, lazima utoe nguo. Lakini uni ndienda kuhamasisha antu betu ba Meru, Karimi. Ukethira this thing is rightfully yours. Utiwitia ku lower your dignity kenda wona. Very true. Si ni ukweli, Martin? Very true. Kwa hivyo, people also have to, ibabati kwithirwa bena keshima. Kinya witeja bongwa as a boss. Utiumba kwithirwa wi push your employees with a personal interest. Kwa hivyo, sexual harassment is very, very common to people who are antu bara bena be nguine. Be ngugine ciao. And then number two, the number four, kwina iria twitaga sexual assault. Martin, ukandekera nontu GBV twaracia mantu openly. No problem. Kwa hivyo sexual assault, it is when it is not the penis that has been used. Inaweza kuwa, utaigua karimi twana tukiuga, "Uncle ama cousin alinieka vidole, alinieka kalamu." Kwa hivyo, hiyo tuwita sexual assault. Mwana uyu akeya wita Meru Police Station, akauga uncle we naramuthulumu sexually na biara. Askari uria ukethira akirekondi case iu, ariuga, "I received a 10-year-old girl who claimed to have been assaulted sexually." Using what? Fingers. Fingers. No mwanka kwithirwe kwina clarity au. Kwa hivyo sexual assault, I remember 2016, riria twandikirwe worio, ikwari na one woman that was raped in around Nchiru. Mwiri jwawe jwatei mwithune juu, na chupa ilikuwa imewekwa kwa vagina yake. Suba. Kwa hivyo kumaanisha, this woman was raped, and the second offense, she was assaulted sexually using bottle. Ukuelewa, Martin? So I think maybe you can also allow me under sexual. We are very keen, Martin. Why are we very keen? Number one, itukwira antu, in case ukeja kugwatwa kia inya, ukeja kugwatwa kia inya karimi. Kinya kethira nukubangite kana utikubangite, matuka cibitari. Imbi ontu tukuua matuke cibitari, nontu twina timeline for prevention. Timeline yetu nio turua within 72 hours, ubati kwithira wi cibitari. Ni tukurigiria mukingo, weta cibitari, Martin, kwi ndawa yawa iwitwa PEP. PEP i post exposure prophylaxis. Ndawa iyo ubati kunywa for 28 days. Uti utira, ua nywire rwari nkanywa uke. Ukeja utira wina likelihood ya kugwata murimo, ukethira muntu arari na mbi. Kwa hivyo inkwira antu betu ba Meru, tafadhali, ukeja wita cibitari ukaewa PEP, nywa for 28 days. Number two, weja wa antibiotics. Antibiotic yukuewa, kwina mirimo ingi igwatanithacua kulugira kumama, kubwithia mapenzi na muntu. Ntikwenda utumira kumama nontu the other day ndari a case ingi karimi. Ndaringiri muntu ungi au, iria umbira, "Madam, inkwenda untethia." Ndamuria, "Natia?" Bari a kaana ka grade 9, kari na mimba. Kari ucoka cukuru, irio mwarimu ewita muciari, irio bakuria mwari, muciari erwa mwana oku ena mimba. Muciari ekuja iria akuria mwana, "Na si nilikwambia usilale na wanaume?" So kwa sababu mama aliinsist, mwari amwirire, "Uni ntamamire antu murume." Nate uthithirie na wina mimba. Mama akaona msichana hataki kuongea. Atigarirua mwalimu, mwari amwirire, "Mimi nilisimama kwa fence nikainua mguu." Kwa hivyo tafadhali karimi. Yes. Hawakulala. Yeye hakulala na mtu. So I want the parents, ndienda aciari betu baigwe buu. Ana betu twabariria njuno. I Jesu akiwariria njuno, na njuno cia Jesu icieleka atia? Icieleweka. Kwa hivyo tafadhali Martin, iboya twire ana betu, ukia kwithirwa penis ya ntomurume igatonya ki vagina eku, ukagwata mukingo, ukagwata other STIs like gonorrhea. Number two, ukona mimba. Na wagwata mimba ukauma cukuru. Na wauma cukuru, ukaria thina, my dear. Kwa hivyo, ivyo nto nkuua turita cibitari kenda one, turiiriria mukingo, number two, turiiriria mirimo ingi iria igwatanithacua ukulukira ntomurume kuthithia kitendo kiu na uwe. Number three, ukaewa ndawa cia kuriiriria uwe kugwata mimba. Na by the way, mimba karimi no turiiririe within 5 days, 120 days. Kwa hivyo, inya ntuku 3 ikiokuluka. 120 hours. Ii, tafadhali ita cibitari kenda uriirirua kugwata mbi? Mimba. Orikania cibitari, turua wite kwa borisi. Imbi ontu ukwenda wita kwa borisi. By the way, Martin, one of the things that I do, sometimes I go an extra mile, iku follow up my cases. Kesi ikeja kuja kiri uni karimi, lazima nipigie askari. Kama iko Maua, nitapigia OCS wa Maua. Kama iko Meru, nitapigia OCS wa Meru, ama gender officer wa Meru. Kwa nini? Rather than kwaria rwaria ruu tukwaria, who is making sure ana betu ibakwona justice? So lazima we go out of our way. Number three, lazima Martin we involve children's department, especially ukethira i mwana. Kama ni mtoto amedhulumiwa, kulingana na sheria ya Kenya, children officers advocate for the right of the children. Na ukethira mwana una akuthulumiwa ni ithe, Itugwitie kumurite out of this environment, Karimi. Kurita mwana out of environment, woni Anjundi ntimurita ningwa. Lazima kwithirwa kwina GBV, it's a multisectoral approach. Nigwitia different stakeholders ku come together kenda bomba gwita atia? Gutethia muntu uju. Yes. Ndiroria atiri, Judy, now that you've mentioned it, kiri kambi cietu cia borisi, kuri na desk cirio? Thank you, Martin. Are they working? Yes, Martin, thank you. In 2022, when I took over, that was the first thing iria ndari na interest yanio. Kwa sababu ni, mimi nimezaliwa Meru. Imbisi inya woni undakira borisi. So I wanted to know what is the gap between the police and the community. Na nika realize there was a gap that community ina feel askari ni watu wabaya. Na pia kuna vile askari wana view community. So one thing we started with, it is sensitizing the police officers that are manning gender desk. With the former county police commander, Mr. Suyanka, we established 21 gender desk in Meru County. Yes. Every station, hata kama ni post, ina gender desk that is manned by a trained police officer. That's why, Karimi, it is a rare case. Thaa ii kwibwa i Njunde ya witara Meru Police Station, ethira askari umuria, "Ai, na ukirape ulikuwa umevaa aje? Ai, na si ulikuwa unakaa funny." Yani, hiyo discussion, that is what I have been really trying to make sure tumemaliza, kenda antu betu bagita kwa borisi, batikete baikira, Martin. Then number two, I wanted to create a relationship between the police and the community. Kwina ura Meru community bara, kwethira kwina ka gap between na askari na antu. Kwa hivyo I have been trying my best kuhakikisha that gap haiko. Na Martin, by the way, kwi antu ndorerua au kwa cibitari. The other reason why tukuua muntu nete cibitari, ukeja kugwatirwa aa Karimi, ukathamba. Sawa? Ugachenjia nguo. Kinya ukethira ni ukwibwa yako chafuliwa. Ukamatoka bathroom. Usiende bafu. Ita ukari o uguo ukari. One, nontu GBV cases are evidence based. Bukwibwa? Yeah. They are evidence based. Kwa hivyo weja cibitari, daktari akwira, "Rita suruali witie tandene, umame uu, ndiatwe samples," ukauga inya daktari uria kakwendaa kundrape. Ari. Ni vile ni kulingana na sheria, no mwanka tu collect those samples, na no mwanka tubwithie vagina examination. Imbi antu tukubwithia vaginal examination. In our post rape care form, kwithira kwina forms iria ciuyalilagua, kwina antu uguchora, ukaandika. Kethira ikukuri na bruises in the vagina, ukaandika ikukuri na bruises. Ukethira vagina ni kukuri na tears, no kuindicate ni ukuri na mbi, na tears. All these evidences, kabando iku strengthen the case. Kwa hivyo askari uria ukuhandle this case, ategera PRC form na report ya daktari, ni kumutetheria zaidi kuthaika muntu uyu atina mung'a. Judy, what happens now that ukaigua muntu akiuga untu bubu bwakarikire 2021 na muntu abungwa 2025? What happens, kuringana na sheria cietu cia Kenya, Karimi, there is a lot of delay in the court. In fact, today I was to come with one of the prosecution counsels. Maybe next time, Martin, you can think of how we can bring her on board. Kwa sababu one of the things that I was keenly following, it is the delays that I met. Ukaigua muntu aripirwe 2019, na bado kesi i kotini. Kwa hivyo, kuringana na sheria ya Kenya, Martin, kesi ikathikirwa ruari, na nontu bwa cases iria cingi ndene ya court, ukaigua the next hearing, it is 2026. Utikona bado it is causing the delay. In fact, kwina, I think it is a discussion that nilikuwa hata nimeambia our CEC gender, na inya county commissioner ndamumentionerete, ndamwira based on the cases iria twinacio, Martin, imbingi Meru. Na now that our CJ ni mtoto wetu wa Meru. Martha Koome ni mtoto wa Meru. Anaweza tusaidia in a way, tumba kwithira twina children court in Meru. Tukea kwithira twina specifically court ya kuhandle cases iji, igatetheria nao ku reduce the turnaround time. Yes. You know, Judy, I saw, ndonere wakili ntuku imwe aitariria, of course, nontu bwa yamba riri, ete very publicized. Akiuga ukuji bwa mwana that ni evident. You know, sometimes, and with all due respect, You know, sometimes kwamba kwithirwa kuri na cases cia maybe woni na Karimi kana family yoo na yetu. Tutibanacua, maybe tukurwira mwanka somewhere. Na unawekewa case. Ngekirwa case somewhere na mwana eta akuchwa. Akaua, because we have seen these cases, kinya mwekuru ura wa, I mean, mwana ura wa ng'ina. Yeah, beta barikire the amba. So, yeah, where do we draw this line? In fact, Martin, that is one of the question nilikuwa nimeuliza one of the ODPP, Madam Joan. There is a day she came akiwa amejaza handbag yake ilikuwa na clips. Ameweka clips. Iko na tuvitu tu. Sasa nikamuuliza, "My friend, kwani kotini mnakaa mkikula tu?" Akaniambia, in fact, especially during the time yenye ako na cases za watoto. Unajua watoto ni watoto, Karimi. Ukienda kutrick mwana, ni rahisi sana. Rahisi sana. Na sasa kwa sababu alikuwa na kesi ya mtoto, alikuwa ameamua kunyamaza. Huyu mtoto ilikuwa between the daughter and the father. You can imagine, Martin, burungami kotini na mwana ku. Na ni mtoto wako anasema wewe ndio ulimdhulumu. Kwa hivyo huyu mtoto every time atakuta Martin hapo, atanyamaza. Atikurwaria. And number two, most of these children, Martin, that are violated by their close people, they are living out of the intimidations. Mwana arerwa, "Ukiokwaria nkorwa nyukwe, ukiokwaria nkathithia uu." Sasa nikamuuliza, "Why are you doing all this?" Aliniambia, "When you have these things, it is very possible for the children to open up." Umpatie tu makeups. Ambira akanenkaire nya makeups kaaka. Na finally the child opened up. And by the way, that case is already closed. And the father is in jail. So, it is very possible, Martin, ukoona mwana ukuchitwe. Before the case end, lazima itajulika, akaumbura. Akaumbuka. Watoto ni watoto, si kama sisi watu wakubwa ati utakufia hapo. So it is very possible for the court to be able to know that hii kitu ni genuine na sio genuine. Okay. Yes. Diana ariuga atiri, kiri Facebook, ariuga false accusations involving sexual assaults also harm real survivors because they make people doubt genuine cases. It is very true. Especially if, Martin, today you are violated sexually. Na maybe your case will not see the light of the day. You may even feel so discouraged and even give up on the way. That's why I will say again, cases hizi, especially the sexual violence cases, they are very sensitive. Very sensitive. Whoever determining them, anafaa make sure, Karim, before aamue hiyo case, amejua ukweli iko wapi. Na by the way, Martin, people should not be discouraged. Can I say something? The other day, there was a serious case that I was trying to follow up. Na ilikuwa ya mtu amepatia, uncle amepatia mtoto wa brother yake mimba. Sasa ni one of the meetings tukiwa na chiefs, nikawauliza, "Na by the way, chiefs, kwa nini nyinyi hamchoki kuona watoto wadogo in your village wakiwa na watoto?" So we agreed, maybe chiefs can ask, "By the way, ule mtoto wako ni wa nani?" And one of the girls told the chief, "Ukiita uncle nitakwambia." Right now, Martin, as we talk, I only made a phone call to the government chemist, at least to facilitate. Ndio hii DNA ikienda. Unajua, this country is very corrupt. Tuko na different systems that are also not very straight. So saa zingine utaona mtu amefuata hiyo case mpaka huko na anataka kufanya nini? Kucorrupt. But I'm so happy. There is one lady in the government chemist who is very passionate about children. Hata kama ni nani anataka kucorrupt, it is not possible. Imagine nilimpigia tu simu, hiyo kesi ilihandliwa, sample ilienda akachukua, within like one week, result ilikuwa, and as we talk, the man is now in prison. Na atakula unga maisha yake yote. So, Judy, twenda. So Martin, maybe before uulize hiyo swali, I want the men to understand, especially kesi ira yina mwana. Hata kama itachukua 20 years, bado inaweza ikakufunga, kwa sababu you already have the evidence. Kama mtu anasema, ukethira Judy arua mwana ono Martin, na Martin aukana, we only need two things, DNA yangu na DNA yako. Ama DNA ya mtoto na ya, DNA, in fact, DNA ya mtoto na yako. Kama DNA ya mtoto na yako ina match, ukathaikwa, my friend. Of course. So, endi, ndenda kuuria atiri, Judy. Yes. First of all, Antu ba victims. Yes, the survivors. Watumira riitwa victim. We are calling them the survivors of violence. Kwa sababu, by the way, Martin, let me tell you something. It is not easy for you to be defiled by your father. Na bado mnaenda kotini, watiga bau aingwa, athaikwa. Tuseme amefungwa for life. The impact that is left. Kwina kiuria Karimi oririe, akasema, "Now huyu msanii amefungwa for 20 years. Now what about this young girl who is 15 years?" Number one, this young girl, one of the things that needs to be done, Martin, it is now to deal on her mental wellness. She needs to go through a lot of counseling, which Ripples is now doing. She needs to go through a lot of counseling. Number two, abati kuonelwa that it happened. Yes, it happened. Ilitendeka, Karimi. But we are ready as a community, as maybe the organization. Twi tayari gutembea na uwe safari iriku? Kwa sababu I said there is how GBV is resorting to mental wellness. One time I had a meeting somewhere and one of our colleagues alinistua sana. She kept on crying. Mimi kumalizia, ndio namuuliza, "By the way, ni nini nilisema mbaya ikakufanya ulie hivyo?" Aliniambia, "Wewe ni Mungu alikutumia, alikutuma." She was violated by the father long time ago, akiwa 12 years. But now that thing, maisha yake, high school, college, aturaga kuona arume uu wanyama. So nikamuuliza, "What was your plan?" Imagine abangite inya atikorogorwa. But now I decided to walk the journey with her, Karimi. It is very possible kutetheria the survivors of violence to walk the journey without affecting their mental wellness. Yes. Okay. Ibo nkwendaga kumenya uu, actually. Kwethirwa ni butetha ciana ba, yes, bara ba In fact, one of the reason why, Martin, we say they go to the hospital, it is for what we call trauma counseling. Trauma counseling, if Judy amedhulumiwa leo, Karimi, ni nani anatembea hii safari na Judy? I have a woman that was cut one leg by the husband. Na akakaa hospitali for 3 months. But now I thought there is a need of telling this lady that life is not over. You can Maisha still, ya kuendelea. Maisha bado no yawita atia? No ya kuendelea. Kwa hivyo, Martin, maybe even in your normal discussions, hata hapa kwa Weru TV, encourage the survivors of violence to open up. Why? Because many, kuna cases mingi sana hatujui, Martin. Kwina antu babaingi bokulukira very hard time, especially in marriages. But wamenyamaza, Martin. Wamenyamaza tu. Lakini one day, do you remember the case in Mitungu? 2023. Mwanaume aliamka asubuhi, aliua mama ako na mimba and the 7-year-old boy. Why do you think this man, Martin, ataamuka asubuhi, achukue kisu, abumuntange na atige miri au, ndete kwa borisi abere, "Ndeeni, mili iko kwa nyumba"? Already that is someone that is mentally not okay. Not okay. Imbi biotuma antu betu ba overwhelmed. So we encourage them to speak up. Ibarie. So, Judy, iyo mbo sound a bit insensitive kidogo. But, you know, argument ya msanii uyu tukwariria, allegedly, kotini, augire ati mwana uyu nkimwona atari virgin. So, kumaanisha ti nio mbere kiri mwana uyu. So, this kind of kwithetera, how you now, uwe nindi ya murui wa mantu yari, mwana uyu, okay, by all means, katuwe argument ii nerio na neri uma. So then, how do we deal with this one? Uyu i mwana wa miaka 15, she He is already sexually active. Good. Si ni ukweli, Karimi? Lakini bahati ni ankwire. Nukumenya ntomurume uu natethetherie njanji kumuthaika. Kuu already, utethire mwana we virgin, so you're kumaanisha confirming already no confirm you slept with this or you had a sexual affairs with this young girl. So kumaanisha hata njanji hakuhitaji kuendelea. Alihitaji tu kukata case. But now I want to say this, Martin. I know you are also maybe a parent. Yes, na I am. Karimi inya uo you are a parent. I am also a mother. And Bwire, my friend, our children are sexually active. It's only that we are pretending. Even as a country, we really need to think about it. Mburia ni, ukeja gwita even in primary schools, Martin, nukwithira ana banini babakura P2. P2, it's a ka emergency pill. Na imagine, Martin, ana babenywa P2 ya peremende. Na umenye kulingana na guideline, P2 ibati kunyua rimwe per year. Yeah. So kumaanisha, as a country, if we sit down and think about infertility rate, 10 years down the line, if something is not done, even the infertility rate ikongereka. Ikongereka. Number two, Martin, nkurie. Woriwa ntomurume augire, twombere kumama mwana uu. Imbi bio biatumire amama nwe? Kinya kethira no kinya kethira no batano. Well, uri nkiakwethirwa ndi judge, ntomurume uu inya nkimutheka inya mbere ya umuthikiria mantu jau yangi yonthe. Mburia ni, already au confirm he violated the right of this young girl. Number two, we don't care whether umwithire ari virgin or not virgin, at least we thank God Murungu nakuretere. And we were able to know there is a man that has been violating our children. I think argument yewe yendaa kumaanisha ati mwana uyu, nontu nari already sexually active, niwe wairetere and, Ibio nteto kwa Martin atiri, there is nothing like consent kiri ana batikinyitie miaka 18. Okay. Number two, eja aremera kwaku, tafadhali matuka. Orikana kesi iria ya Gikumene, ya muritwa cukuru. Bado kesi ii kotini. Na ikatheka muntu. Mburia ni, utiumba kuuga, "Ii, mwana uu niwe wairetere kwakwa." Biumia biiri airetere kwaku, uthithacia no atia? Okay. Na i mwana o cukuru. So, Judy, let me ask Martin, what happens now that, for example, kiri kesi ya Vini, nontu mwana uu no family. Family iria ikorochwa, what happens kiri family iria after mwana wa kubungwa, ungi nwe autigwa, maybe aki undergo some, nini, therapy. What happens kiri family ii after? The two families. There is no option, my dear. Ankwire Karimi. Whether the two families become enemies or not, the Kenyan law doesn't care. Interest yetu twende ni haki ya mtoto. No, ya babu ende ya department. Maybe bwina jukumu ya wita, maybe kwaraniria family ici ijili, ubachokaniria. It, maybe, us as a health department, no twithirwe tutina maybe that liberty ya wita uswa these two families, but our interest is this child. Number two, there is a program nilikuwa nimerequest, na inya bundombere Murungu in case tukioja kuona that support, it can really help. I had approached LVCT, ni vile ndenda ri, it's one of the partner that was supporting prisons in Meru. Ndenda Martin, twithira twina programs ciari change that person in prison. Ni ukweli, utikwa muthaka warua mwana ukairetere kwawe, anaweza kuwa kulingana na yeye, atona ye makosa. Si ni sawa? But now, if we don't, tukia kuria ubagarurira prison, auma akathulumu kairi. Yeah. Atathulumu tena. Maybe kwa revenge or, yes, or something. As a revenge. So I think we also need to talk to people who are already in prison. Watu wengi by the way, Karimi, be prison kwa sababu hata makosa hawakufanya. Lakini kwa sababu sheria yetu ya Kenya. Yes. Judy, yes. Mbere Karimi atwira mantu mana, do we need to talk about age, miaka ya witikaniria, you know, tuma ndoche kiwendo? Because in other countries, say for example, America, miaka is 16. Miaka 16, bwetikaniria na mwana wa miaka 16, you're good to go. Yes. So, because kuri ita rimwe, I worked somewhere, na twaria na mwarimu umwe ambira, aritana cukuru yari, ambira the kind of girls, yes, barakuritana. Yeah. Yani, nakwigua wengwa ari sexually harassed. As a man. Mwana ariukiria njara uu amwira, "Teacher, I love you," andikite njara ao. So, these cases are there. So, maybe we might need, na wona mwana wa, respectfully, wona mwana wa miaka 16, ndirari uya muciari, mwana okwa i mwari. Wona mwana wa miaka 16, ukoona, "Huyu hawezi kuwa 16 years." It is true, Martin, but atuwe u Martin. Like teachers. I have been, juzi last week, ndari a mucemanio na the principals ba one of the sub-county, na ndabera uu, ibarie na arimu. Like now we have three cases of teachers who have violated already the right of their children. Kulingana na Kenyan law, Karimi. Mwarimu ni kama mzazi. Mwarimu abati rukiri ciana bakwa batitire cukuru. Of course. I am very sure they are in the right hands. Yes. But if it turns out that one of the teachers is violating their right, huyo mwalimu atakuwa amekosea, Martin. Nikwambie kitu. Niliambia mwalimu, tuko na wasichana utakuta ameketi strategically. Amevaa sketi iko hapa na anafanya miguu nje. Yani anaketi tu. Kuguseduce. Kuguseduce tu. Kuguseduce. Mwalimu. And then amefungua blouse, amefinya nyonyo vizuri. Cleavage. Na wewe uko hapo kama mwalimu, unakuja kwa class una sweat. Yes, una sweat. Na lazima ufunze. Na lazima ufunze. So sasa ndio nilikuwa naambia Patrick. So now, Judy, do we need, itubati kwaria mantu ya consent, age of consent? Sasa, baby, before twarie mantu ya consent age, mimi niliambia walimu hivi. Na one of your role as a teacher, it is to guide these children. If you realize huyu mtoto hajafunga blouse, na by the way, these are children who are already overwhelmed. Adolescents inawasumbua sana. Na sketi igwitithua mwanka, muite kando. Mwambie enda nje, ufunge blouse, na utengeneze skirt vizuri. Behave. Why? Because you are the one who is supposed to guide them. Yeah. But as a teacher wambira, ulilala na huyu mtoto kwa sababu uliona nyonyo. Watoto, unajua anajua huyo mwalimu, huyo mwanafunzi pia anaona huyu teacher ana enjoy. Ana enjoy. Ako interested. Sasa ukiwaonyesha una enjoy, utafutwa kazi. Thank you, Now, Martin, Judy. I think we need to think about the age of consent. But maybe meanwhile, because already our Kenyan law is very clear that the age of consent is 18 years and above. Yes. Tafadhali, tutitigana na ana. Si tuachane na watoto, Martin. Yeah. Until then. Na by the way, Karemi, I think hatujasema the boy child. Watela wau kidogo, Judy. Watela wau, Judy, nkwonie mbere muthikirie mantu jegie Safaricom, popote ulipo. Yes. Nontu kambuni iji muthikirie na nkienda mono kinya gwe umpethirwa ugimpa feedback iku gukurukira 23578. Gukurukira Mpesa, Safaricom niumbite kwithirwa igitransform a biashara kana biashara nkuruki ya milioni 3 ndene ya Kenya. Ara customer nandi no bakwenjoy ku deposit kana ku withdraw mbecha kagita konthe ora kunthe uri, nayo network i sawa nontu ni 4G na utino itiri. Kiri ya biashara, Mpesa ni kuruka beyond transaction iu kana untu bu mbecha iu watuma kana iu wamukira. Gitumi ni kihiji niumba kwithirwa kinya igikunetera pochi la biashara, ara umba kwithirwa ukiumba guseparate mbecha ciaku kiumbe na mbecha cia biashara. Bubu ibugu promote financial management injega kana mutaratara jumwega jwa kwithirwa ukimanage mbecha ciaku, ara ningi nandi wina biashara eku, mbuga ni wina kinyozi, mbuga wina saloon tauni, kana kumbuka wina mbucheri mairi 3, tigira wina pochi. Pochi igagutigira bo, igagutetheria gutigira ati nukwithirwa ugi separate mbecha ciaku personal na cia biashara. Nago wina Mpesa app, ara nero tuga ni nyomba kana ni kongo kena mantu kathomba, ethirwa ukimi download, kethirwa utinayo na aja, customer nandi no batume mbeca, baka receive mbeca, uka pay bill, ukethirwa ukita kiri buy goods, ukethirwa ukiona mantu jegie ma Hustler Fund, mantu jegie M-Shwari, KCB M-Pesa, mantu jonthe jari rungu rwa M-Pesa app. Na the beauty about M-Pesa app, utiumba kwithirwa ugituma mbeca wrong number. Gitumi niki? Igakwira confirm ni Karimi ukwenda gutumira mbeca, ukethirwa ugituma. Narua Safaricom ni bakwithirwa bagikumiria, bena nkuruki ya customers milioni 50 ndene ya Kenya. Na nibo kambuni iria itongeretie. Na baikumiria uu muthikiria, no bokwira baketa na mbere kwithirwa inya bakiagirithia motungata nkuruki. Nago inkwenda ukuria atiri, kiuria very simple muthikiria, ni mbio yongwa kana ni mbio yongwa urikana Safaricom, ukauga Safaricom irotharimwa? Bandikire SMS 23578 na nkethirwa nkithoma. Naam. Kwi bo twira na ndaika imwe aki, please, Judy, time is up, yeah. Especially the boy child. I just nkwenda kwira aciari betu ba Meru, tukethira turi absent fathers na mothers, tutigane na umiru bwa kuuga utiumba kwaria mantu a sex na twana twaku. Itwithire twina open discussions na twana twetu kinya twa twiji, nontu ikwithirite kwina cases imbingi muno cia sodomy. Na umenye kaboi, Karimi kanaweza dhulumiwa na kanyamaze. Haraka sana. Kwa hivyo tafadhali, kenda tumba utethia twana twetu twa twiji, itwithire twina open discussion na kwaraniria nabo. Kinya wethira wina mwana oku areta university, acoka murie, "How is life in the university?" Ni, kuna wasichana wanakusumbua. There is no harm. Kutina makosa, Martin, ya uwe kuuria mwari oku anaendelea aje. Yeah. Especially arume betu ba Meru. Batiendete that discussion. But things have changed. Ana betu, they are sexually active. We need to guide them as parents. Thank you, Martin. Imbi kuthwania, Judy, very quickly, ni mbi bio biutuma kwithirwa kwina wongeleku bwa, you know, these sexual offenses? One of the reason why, Martin, kwina so many cases of offenses, our children are no longer the children we knew. Watoto wetu, Karimi, wameharibika. Wao, ibo bakubuthingata babu asi arume. Indi, but now, hata kama watoto wameharibika, number one, it is your responsibility to guide them. Number two, we have very responsible parent. Kuna wazazi hawataki kujua. Martin, wina mwana o mwari, lakini utikorwo muurie inatukia, atakuja ile siku anataka, withwa ni nari. So even us as a parent, we are encouraging our children to do this. And then kuna kakitu kanaitwa poverty. Antu bau a Meru iti noge, lakini inoge. We are very poor places in Meru that needs to be supported. Thank you, Judy. Asante sana, Judy. Na comment ijire ya mbere tuthiria, thaa cietu nkwona ikuthira. William Konja arua atiri, "What a nice topic discussion. Most fear in defilement cases is interference with DNA results, but I have heard you say kuna good lady in a government chemist who is incorruptible." Acoka kaua, "Can you give us your contact?" Oh, 0729 165 773. Thank you, Judy. Thank you very much, Judy. Asante sana, muthikiria, nontu bwa kwithirwa wina bahati. Uu ni Judy, ni murui wa mantu ya GBV. Actually, niwe coordinator ndene ya county ya Meru. Thank you. Thank you.